Unboxing dulu kawan. Unboxing. Calon penerus. Calon penerus. Ini dia. Ada bonus. Bukan termasuk dari pesanan ini. Snap untuk minum. Kosong. Tada. Sapung 762. Cek dulu. Sapung 762. Ini 5 sampai 10 bibit kawan. Kita pakai untuk casting di muara yang luas biar lontaran telurnya bisa jauh. Ini produk Reri. Produk dari Reri. Kita buka lagi kotak-kotak satunya. Kalau ini isinya apa ya kawan? Penasaran ya? Wah, Ada bonus dari Planet Angler. Kotak alam pancing. Mantap Planet Angler. Nah, ini dia PE-nya Sensation. Sensation 19 libis. PE 0,8 19 libis. Kita akan hamiskan jaran ini. Tapi tunggu reelnya dulu datang. Oke kawan. Ini bisa untuk telur 3 sampai 14 gram. Panjang 7,6 inci. Panjang juga ya. Mantap ini untuk long cast.